Abantu a Moses Kunkuyu ndiye sana waitana kaya anathamangirako ku Times kumene ndithu anakafusidwa mafunso okhudzana ndi mwambo wawo kuthidwa tiye gasi pamene amakayala nkhata. So bali mafunso ambiri pamene ndithu mkuluyu amukwidzinga nawo ndiye tione kuti akuyankha zotani. Phungu wa chipani cha Congress kudedza Mlunduni, yes, dedza Mlunduni. Komanso iwowa ndamene amakhazikisa mwambo mnyumba ya malamulo kumbali yotsutsa chief whip ku opposition side. That's right. Komanso iwowa ndi mkulu wa zokopa anthu ku chipani cha MCP, director of campaign. Mwavala zisoti zambiri olemekezeka. Kuteka. Ndithu. Sono tukumana kumathero a sabatayi nkuti padachitika nkhani pakatipa zingapo kuphatikizapo ya iwisiwisi imene idachitika pachinayi pamene padali pa 14 May tsiku lokumbukira Malemu Kamuzu Banda amene anali president woyamba wa dziko lino komanso amene anali president wa chipani cha MCP. Bwanji tiyambire pamenepo. Okay. Chifukwa imene nja iwisi tikamba zina ndi zina chifukwa ku chipani kwanu kusukuli nkhani zambiri zokuti timve. Okay. Ndifuna ndifufuze kuti tidaona mwambo umene tidali nawo onkumbukira Malemu Kamuzu Banda umene unachitika pamanda akamuzu pacha pamene timati pa mausoleum okonza aboma. Ndi tinaonaponso mbali ya kubanja anali kumeneko. Ena ndithu akuluakulu a chipani cha MCP tidaonepo kuphatikizapo achakwera amene ndi president wopuma wa dziko lino komanso president wa MCP. Chidachitika ndi chani kuti achakwera asakhaleko? Ziko kwambiri chifukwa mafuna kuti mufunse nkhani imeneyo. Choyambirira tinene kuti tiyamikire mwambo umene unachitika opangidwa arranged aboma kuti akalemekeze kapena dziko likalemekeze mzimu wa Malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda amene mwafotokoza kuti anali president oyamba wa dziko lino la Malawi komanso mu nthawi yonse imene anali president wa dziko la Malawi anali president wa chipani cha Malawi Congress. Ndiye panali nthawi imene mwambo umene uja unatsala m'manja mwa akubanja kuti akubanja ndi amene amapanga chilinganizo chonse chija kuti akhonza kupeza ndalama zawo nkupangira mwambo wokumbukira m'bale wawo Kamuzu. Ndiye kuti ifota kuzipanga ngati kubanja amakhalanso ndi chisankho chokuti iwo akhonza kuyitanizana ndani ndi ndani kuyambira pakalongosolero konseko komanso khale mwambo onsewo ayitanizana pa mtundu pawo pokha ayitanizana ndi azibale ake ndi anzake akamuzu amapanga zimenezo akubanja. Inafika nthawi yokuti mwambo uja udzikhala waboma. Nthawi imeneyo ndikuti ndikuyamba nkuvomereza kapena kuyamikira ntchito zimene zagwirikapo pa nkhani ya Dr. Hastings Kamuzu Banda kwamene nthawi imene amwalira kuti Dr. Bakili Muluzi ndi amene adanena kuti munthu uyu anali munthu wofunikira kwambiri akayikidwe pamalo amene akhoza mapatsidwa ulemu mpaka akamuyika pamene paja kulilongo. Ndipo kubwera Professor Bingu Mutharika Kamzimu wawo dzosa mtendere ndi amene adanena zoti koma apa timangepo pamalopo kuti padzifikika anthu nkumadzaona wina aliyense nkumadzampatsa ulemu Kamuzu. Kufikira nthawi ya Dr. Lazarus Chakwera pamene ati bwanji mwambo wa Kamuzu udzikhala wa dziko lonse mmene timachitiranso miyambo imene tinayikhazikitsa yolemekeza anthu ya dziko lonse. Ndiye mwambo umenewunso unali mwambo kuti wapangidwa kuti dziko lonse likhonza kumukumbukira Kamuzu pamodzi. Mmene tikukumbukira munthu amene anali mtsogoleri timadziwiratu kuti pali ena amene amapemphera nawo akhala ndi chinthu chofuna kukamulemekeza zawo. Ena anali nawo kundale akhala ndi chinthu chofuna kukamulemekeza zawo. Mujapanene yakuyamba pacha tikukhala president wa Malawi Congress Party mudzaka zonse zimene anali president wa dziko nzachidziwikire kuti sonkhala Malawi Congress Party akhoza kufuna kukhalapo kuti akamulemekeza nawo president. Ku Malawi Congress Party ndoti tili ndi atsogoleri. Mmodzi mwa atsogoleri ndi Dr. Lazarus Chakwera amene mungati mtsogoleri wa chipanicho akhoza kufunanso kukhala nawo pamwambo umenewo. Ndiye tinayankhula nawo akuboma kuti ayi ife tikakhala nawo ndipo achakweranso akakhala nawo akuboma kuti mamvana mpaka nakugwirizana kuti ayi palibe vuto. Tinawawuza kuti kubweraku tikalemekeza zonse mmene zilili ndipo sitikufuna kuti achakwera akhale mulendo olemekezeka, sitikufuna akayale nkhata, sitikufuna akhazike pa mpando wapaderadera, sitikufunanso kuti akayankhule angobwera kudzamukhala nawo pamwambo. Akuboma anativomera. Mankhula ndani kuboma? Ayi zimene zozo mwina tisazinene panopo koma tikhoza kutsimikizirani kuti kufunsa zimene zikwandiona zimene zimakhudzika ndi program imeneyi akuwuzani kuti ndizoona
timayankhulana ndi Malawi Congress Party. So mutha kunena kuti kutali komiti yo imene makonza mwambo umenewo ndino aku Congress malankhulitsana chifukwa Yes. kuti nangaside ndapeza mpata ndimva kwa ino komiti imeneyo ndifeyo timayankhulitsana komanso mu komitimo mwamwayi mwakuti muli anthu amene ndakubanja komanso amene anena muja kuti ndokhudzikanso ndi kuchipani ndiye kuti kudzera mwa amene aja ifenso tinapezeka tikumayankhulana nawo atsogoleri aja pakakhala nkhawa ina iliyonse yokuti iyi yapitilira kubanja njokamba za kuchipani ifeyo ngati akuchipani timayankhula nawo directly osakhalanso zoti kudzeranso mwa anthu ena tayankhulapo nkhale ndi nduna zimene zimakhudzika ndi program imeneyi ndipo ndunazo zikhoza kukhala mboni ndizoona timayankhulana munafika povomera kuti achakwera akhoza kubwera ndipeza munafunsa kuti chifukwa chani sanabwere tili mudongosolo limenelo lokuti achakwera akhoza kupita kenako kudzabwera nkhani zosintha kunena zokuti ayi asabwere ndana amene azimezo omwewa ndikuti timayankhula nawo asabwere bwanji ayi amene akuyang'ana za public events akunena zokuti asabwere nchifukwa chani akuti iwo pobwera akubwera ngati mulendo wa president wa dziko kuti iwo abwera ngati mulendo wa Mutharika ndiye kumwambowo Mutharika sabwera ndifoti sabwera alendo awo sangabwere ndinati ndiye limene tikumvetsetsa mosiyana chifukwa Mutharika abwera koma kubwera kwawo atumiza munthu amene akudzagwira ntchito yoyimirira iwowo anduna amene abwere akunena kuti sakubwera ngati nduna koma akubwera ngati oyimirira president ndikuti alendo onse a president amakawalandira ndi munthu amene ine ndikhoza kupereka chitsanzo ndinapitako pamandapende paja ndi president wa ku Mozambique koma mmene ndinkapita ndoyimirira president wa Malawi ndipo ndinapita nkuwaperekeza president kuweka nkhata pende paja ineyo ndayimirira mtsogoleri wa dziko amene wandituma ndeti mati chimodzimodzi andunawo akalandira alendo onse a president chifukwa anandivomera kale koma kenako ayamba kusintha ndeti mati nangapeza ifenso anthu tinauzana kale kuti tikapezeka nawo kumwambo mmene moti mwambo ndoti ngwamawo so ndikuti kusintha kumachitika pachitatu ndoti kusintha kumachitika pa 13 ndi nangapeza ifeyo takonzekera kale kuti tikakhala nawo kumwambo umenewo ndi nanga mungotiletsa mwa mtundu umenewo ndeti tani ayi ifeyo Kamuzu anali president wathu ndi tsiku lingopita osamukumbukira ifeyo tiyeni bwanji tikakhale pato kukhati kamukumbukire chitsanzo chake ndikhoza kuuza ndi cha mzimayi wamasiye amene mamuna wake adamwalira ndi kenako akubanja akunena zokuti iweyo mkaziwe usakumbukire nawo mamuna wakoyo sikuti iye uja sakumbukira mamuna wake uja akhala mchipinda mwake nkumalira yekha nkumakumbukira mamuna wake uja that's what we said tiyeni tikakhale kuchipinda kwathu ku office kwathu headquarters MCP tikamukumbukire Kamuzu tikachite mapemphero ndipo azibusa akakhalepo atitsogolere mwambo onsewo koma pomaliza nanga ulemu umene tikampatse Kamuzu ndi otani kuti tikhoza kuyika nkhata tinati tisanavomerezane zimenezo tiyeni tiwafunse akuboma kodi akuboma mukhoza kutilola kuti tikamaliza zathu zija paselipa tidzayike nkhata pamanda apa ndiye tinalemba kalatayo yapita kuma ministry kumene amayang'anira za pamene paja ndipo kalatayo atayilandira ayisaina kuti permission granted ndipo achakwera abwere adzayike nkhata ndi achakwera tinauzana nawo kuti tidikira mwambo wonse wa boma ukathe mwambo wa boma ukathe tikuwuzani kadzibwera tidzikayamba mwambo wathu wamapemphero ndipo mwambo uja kupita kumapeto mpete tinauzana ayi bwerani tapanga mapemphero athu aja tamaliza tiyeni mmene mukubwerera ku nyumba tidzere apo mmene tinapemphera muja tikayike nkhata ndi mukafunsire sanapezeke chifukwa chani kumwambo sanapezeke chifukwa last minute adzatiuza kuti ayi achakwera asabwere kalata imene achokera kuboma kuyankhapo pa nkhani imeneyi akunena kuti ndi akubanja amene ananena kuti yayi musapite inuyo kumene kokongata MCP mungankhe kuti bwanja wena ndikuwuzeni kuti Kamuzu ndakubanja kwawo anthu amene wawo ndi Malawi Congress Party ndi zinthu zoti zimayenda limodzi anthuwa ngati amakonda Kamuzu amakondanso zimene Kamuzu ankapanga zimenenso ankakonda kalata ngati mukuti yabwera yonena zokuti akubanja amati Malawi Congress Party isapezeke ndiye muona kuti akunenanso kuti mwambo anapanga saboma mafunso ambiri pamenepo mukaona mwambo sewu kuyambira amene amalengeza makalata amene atulutsa aboma makalata amene alembera maofisi mosiyana-siyana likuyitana ndi boma likuyitana kumwambo wa Kamuzu Day lero aboma akuona zoti mwambo timapanga sife makalata chamasaina ndi ndani kapena akutanthauza kuti iwo sanachivomere sanachilandire choti boma lidzipanga mwambo mano ine nkuvesesa wanga kuvesesa kuti akubanjawo ndi amene amakonza boma ndimene nayendesa mwambowo komano okonza mwambowo ndikuti ndi akubanjawo ndi amene mwina amasankha kuti kubwere ndani kusabwere ndani ndi malingana nkukamba kwawo
ndiwo akubanjawo amene kuti aya awasabwere. Ife timayankhula nawo akumawo timayankhula nawo Akubanja sona nawo so akubanja ndikuze mba ife pokambirana zonsezi akubanja analimuza kukambirana ife tikamapanga plan yonse akubanja amakapezeka kuboma kuzokambirana chifukwa chakuti function ije ndi aboma komanso ipanga involve kubanja ngati ake koma akubanja aja ndamene samabweranso kwa ife kudzakhalanso ndi ife takambirana izi kuboma ndeti kupanga motani kuno ife timapanga izi limodzi ndi akubanja koma ndiuchimvetsetsa kuti pamene zafika apa ndi pamene chaonekera chinthu chicha pakhoza kukhala luso lofuna kuyesetsa kuti kodi titani tiumbanitse mutu ndani ndi nani kala atachokera kuboma asainira ndi anduna ofalitsa nkhani Dr. Shadrack ndipemphe kuti zisakudabwitseni zekerera mutanthozera ngati zatero kuti mwati asainira ndi amene zisakudabwitseni kawerengeniso kalatayo ndimuone mwambo jamwe nali kuyambira kokonzekera ma interview amene mwapanga ona zoti boma lupangitsa mwambo umene uja ndimuiwerenge kalata yamona kuti ati kupitiliza kuchotserambe ulemu apaka muzo uja ifoti tayambobweretsa mabodza tisatero koma ivi nikanakhala kuti zinthu zachitika mu nthawi ya mboma lanu mukadayankha ndi kuti mwana akhala inuyo si mama yankula koma tsono kuyankha umene aliyense amakhala nkusankha amene atayankhira. I'm not here to analyze imene angayankhire anthu amene ali pano koma all I'm saying is kuti imvani imene tikuwuzani ife ndipo tikhonza kutsimikizira mtima yankhula ndi anthu akuboma sizoyankhulirana kutuma wina ukanena ayi ifeyo kuyankhula nawo kugwira foni kuyankhula ndi nduna nkutiuza kuti bwerani ndi president abwere ifeyo kuyankhulana ndi apolisi mwambo wapano atha auze na president awadzibwera ife nkunyamuka apolisi nkuomba tiye gas ife tomwe nkupita kafusa apolisi a few minutes ago simunati tikhonza mabwera ndiye mukanena zokuti nchifukwa chani zochitika izi I wouldn't want to dwell on this later imene alemba nkusainira nawo koma ndikhuzonga nazo kuti tikamayenda choncho as a country dziko linoti kuliyendetsa tikulitenga ngati chidole choma chiseweretsa lisamatero. When we do something imesida chite bwino we must have the courage to face Malawians and say kuti apapa sitidawonze because says kukhala kuti bwerani nonse kumatamvana kusakhale makakazi pani tiye ndimanga observe zimenezi mwa ulemu ndikhupe bwino wake kupanga zosakhala bwino mwambo wakamuzi sukuthalera ukubwera wina chaka chamawa sitingayimitse dziko ifo cha nkhata kuti awo asidzeke nkhata apa apolisi 300 dzulo kugadira manda apolisi lero lodzimba la 5 kugadira manda chifukwa chomwe kugadirapo kuti pali nkhata ina yake kuti pasabwere ina pamwamba payi mupitepo wiki yamawa pamanda paja mukapeza kuti pene paja palibe aliyense zinkhata zija zanyala zatayidwa nkumati dziko linayima chifukwa cha zimaluwa idzi zanyala zatayidwa apadzi angasaka panga chonchicha pamakhala ngati ndi mwambo wa dziko makanga ndi state function ndi ngati tatseka ngati mwambo wa dziko wina akhoza kupitaponso kuti mutsiku lomwelo kutatseka mwambo wa dziko mukamva amene amayendetsa mwamboja anazafika panazo kuti tateremu tafika kumapeto kwenikweni kwa mwambo wathu ambatanthauza mwambo umene ujawo tafika kumapeto kwenikweni kwa mwambo wathu munaonapo inu kupita kumanda nkutina zoti kumanda kuno tamaliza mwambo wankhata koma metu chokamu ena atsalira nkuyamba kuthumbusula nkhata zija kuopa kuti akuba asachitepo kambirimbiri wawo kumakhala kuti akunyoza maliro aja no zatha zokongoletsa zija koma apafuna kusamalira tsopano zikhozoitikapo zinthu zina anthu amayika nkhata pambali asanakwirire maliro akamalizwa kwirira oyika nkhata uja pene paja amazikaso maulemonso amangodzitenga dzimaluwa nkuika pene paja chifukwa ulemu unachitikapo kuchita pambalipo so dongosola akati lamaliza afuma kuti ndituluke m'manda muno lahatha limene lija mawa likhozoyambaso dongosola lino munachitapo chidwi muafunse akubanja amene akutchulidwawo kuti akuti nzoonadi kuti ndinu amene munakaniza ayi zimenezo tizichita koma ndikutsimikizira anthu akubanjawo nkhale titaona kalata imeneji tayankhula nawo koma kuti pano mwina tisakambiza akubanjawo chifukwa chakuti sitifuna kuwayika mukhangati wakoletsakoletsa ndi anzawo ndi akuboma komano chimene mafuna ndimvesese ndi chikuti inu mutaona kuti achakwera sapita tinaonabe mwambo wa boma uja unapitirira akubanja kwa Kamuzu analiko tinaonako anthu enaso kuti mwina ali ndi maudindo enaso koma ali uja analiko mmene mmapempha kuti achakwera akayike nkhata pa manda a Kamuzu paja munanena kuti muzapita ndipiti wonso uja kapena munapempha ngati kuti achakwera angupita chifukwa pamene popo pamene mwina pakukhala ngati pakuvuta chifukwa nanga simalamula mdziko muno mukwazi wabwino inu malankhulira boma lathali kuti ngati munthu ufuna kuyenda ndi kuti muyenera kudziwisa polisi muyeneranso kudziwisa akhonsolo munapanga zimene zikapena munangopempha kwa woyang'anira
angasimanda ajali ku Department of Mausoleum ndi chanjanjanjani amene ikalata yake tinayiona kukuvomerezani iwo ajamavomereza kuti pamandapo mutha kufika koma mwambo woyenda ukafika pa mandapo mali mupanga bwanji onapo ndi gulu lonse licha sindingafuna kuti ndikufunse nifunso koma chifukwa choti nangasi program ndi yanu inode kufunsa mafunso koma sitikudziwa kuti ponena kuti tikupanga mwambo apa because it's just a distance of about 200 meters tikupanga mwambo apo manda ndawa apa nde tikachoka pa mwambo apapa tidzayika nkhata apa sindikudziwa kuti panali chiyerekezo chokuti adzachoka bwanji achakwera apapa pene tikupangira mwambo 200 meters kubwera pa manda apa sindikudziwa kuti maganizo kuti panakhala chiyerekezo cha mtundu wanji kuyenda wake penepo chifukwa chakuti kuchokera pene paja msewu wake ndi umodzi omwe komanso ndikhoza kuwuzanichi kuti magalimoto amene apangidwa paki obwera ku mwambo wathu anapezekapo olumikizana ndi magawo anapangidwa paki obwera ku mwambo wina kusonyeza kuti anthu ankhala amene anayenda kuchokera ku mwambo wa boma anapeza ena magalimoto awo apanga paki mpaka ndi cha ku city council kusonyeza kuti distance yake ndi yolukana ndithu ndi pafupi kwambiri angasi mukuyenda mene mayendera pamene paja pamuja ndikuti munatchinga msewu komano mene mayendera pamene papa ndikuti muna block traffic kuti ena sakanatha kudusa pamene papa is it not the reason anduna akale amenenso muli aphungu patakali pano kuti timanena kuti titenge chilolezo kaya ndi ku polisi osati chilo kwauziwitsa apolisi komanso akhonsolo kuti tikamayenda mwina atithandize kuti tiyenda bwanji tizipitana bwanji sikudali kofunikira kumene kukupanga kalata imeneyoyo mwina tikhoza nazo kuti sitinagawe zimaumboni zonse za anthu amene tinawafikira koma dziwani kuti akamatuluka choyamba former head of state angasacha kuti anali president wa dziko amene aja akamatuluka akapanga china chilichonse timadziwitsa za chitetezo achi ndipo titamaliza mwambo wa mapemphero tinena zoti tisanachoke kunoko wina atatsogola akawauza akuluakulu za chitetezo aja kuti tsopano tikunyamuka wanyamuka director wa youth wathu nkupita ukafika pene pene za chitetezo paja ifeyo tamaliza mwambo wakunonso siwatha some 3 hours ago timatiti kudziwitseni tikunyamuka ndipo anena zokuti time pano achitetezofe tikuteteza president opumawo kadzibwerani anakuza ndi time panopo chitetezo chili panochi tikukudikirani kadzibwerani pamene popo ine ndamene ndinatsalira ku office kuja with the former president ndalandira foni ndafikako ndayankhula nawo nyamukani kadzibwerani ife tinyamuka ndipo tayenda bwinobwino kusekuja komano you don't have kalata yochokera ku polisi ndi ku city assembly yochita kuonesa kuti mwauza kuti tizayenda andakupasani go ahead. That was an administrative arrangement imene achitika chifanda kuuza nekale kuyambirira paja achakwera anapangidwa clear kuti akakhala nawo pamwambo ndipo kupita kumwambo kumeneko kuyenda kwake kunakhala kwa mtundu omwewo okuti ngati alipo ndi anthu amene akuwaperekeza kaya atsika galimoto tiwaperekeza ndi tiwakhala pasanja ngati ndi anthu amene akuwaperekeza koma ngati palipo kuti sa ukafika nawo kumeneko kuja tapanga arrangement ina mmene timawadziwitsanso ndi ma-authorities ena onsewo kuti padzakhala kuyenda kumeneko kupita kayikakhala pamalo paja ndipo anakhala kuti ife angotiuza kuti ayi musayende sidakakamira. Okay, so atsogola amalondera alankhula ndi apolisi amene mukunena kuti amalankhulana nawo akuwuzani kuti nyamukani inu mwanyamuka. Yes. Pana zavuta ndi pati ife tutanyamuka ndi mmene tikuyamba kukwera mtunda kumafika pa city assembly paja sitinamve wina aliyense akuti yankhula chotiretsa tangoona utsi uja dzayamba kudzafika mkhale pamene tili limodzi ndi former president paja athamanga asilikali ena kuti afotokozere kuti kodi zutani pamene papa tsopano mutati muonere mavidiyo amenewo muona kuti asilikali achitetezowa anathamanga kuti mwina afotokozere kuti kodi chavutanso ndi chani chalakwika ndi chani ndife timaganiza kuti kapena mwina anyamata athu anatsogola apangina icho sakhala bwino kuona peza kuti ayi kuli pamene atsogola tinali patsogolo pobe ndife tomwe ndi president aja mokuti ifeyo mayankho kuti izi zinachitika chifukwa chani tisaname sitikuzidziwa ndi chifukwa mutaona nthawi ina tinadzapita zitatha zimene zizi ineyo ndamalonderaja ndakadzera ku mabanki kuja ndikubwera pa maroboti aku hotelo ndi kumanda kuja. Yes. Tabwera pene paja pala apolisi ndithopitirira 100. Yeah. Tabwerapo nkuafikira panali deputy commissioner panala OC tata bwana ineyo ndabwera ndi awa director of youth sana bwera pa nkuza kufotokozera ndi kuti tsonati kunyamuka nangachitika chisondi chani ati akhoti kugwira ntchito. Tionere video imeneyo imene akunkuyu ndi amalondera
akulankhulana ndi apolisi. We will hear what you're talking about. Kena katifunse kuti zinakhala motani. Okay. This is today. 24 hours. 24 hours. No, it's not right. I wish now we can be serious about it. Because we are saying the whole. In fact, we say tax money. Yeah, pamenepo. Pamachitika zotani pamenepo. Chimene timafunsa pamenepo nchokuti nanga si pamalotu pitapo pamandapo ndipo kuti tili ndi chilolezo kwa inuyo muli panono uyu anabwera pano wadzakumana nanu mwanena zoti mwayima pano foti mukudikirira amene achokera uko ndi amene manena ndawabwera uko kodi sizinakatheka kuti inuyo bwana mkubwa ya commissioner mutaona kuti aja timata kubwera aja ndawabwerapo koma tili ndi maorders anyuwani kuti tiwaletse sizinakatheka kutuma wanu msilikali olo kudzakumana ndi asilikali anu enanso amene ali pa ndipito umene uja ngowafotokozera talandira lamulo lina lokuti a president akalewa asapitenso ndi kuti msilikali uyu anakangobwera nkutiuza kuti chimene tikuwuzidwa kutsopano nchokuti a president akale abwerere ifenso tidangowawuzira bwana akuti alandira malamulo anyuwani bwererani sidakakamira zimenezo ndi kwafunso pete mafunsama ngokuti kodi sitakhala limodzi mmawa onsewu nkumadikirira ndipo titamaliza zathuzi uku awa anabwera nkudza kufunsani mwanena zoti mukudikira kuti muteteza a president akalewa nangatona ndizochitikazi. That's what we were asking that time. Nde anakuyankhani bwanji? Mene zikumvekera moja kuti ayi tikugwira ntchito pitani amango yankha mantundu mene panopota chinga pitani basi. So the message was kuti inu pano simudusa? Yes. Bwererani kumene kuchokerako pamanda the reason yoti musadusire inali yoti chani? Mpaka pano ifeyo mwina ngati mwamvera mu audio manager sipanatuluke chifukwa ndipo ndikayika mkamwachichewa apolisi acha kuti anatiuza chifukwa tinama akuona zoti zibwererani basi tikugwira ntchito tachinga pano tsono mwachinga manda ake awa amene amakhala osachinga daily wakuti amene utichinga wiki yonseyi zimenezo zikumveka mu audio moja ndi chifukwa chotiuza ife kuti achinga chifukwa chani sananene. Mukaziona inu mukuona ngati chimachitika pachani? I wouldn't want to speculate kumano sindingapange blame apolisi akamamvera ma orders chifukwa chamene tinayikhazikitsira polisi yathu imakhalabe yomatengera ma orders amene ena akuwauza ndi chifukwa chake ndimakonda nena zoti we have not done enough to fully reform the police. Mukati we when I say we I'm saying kuti amene timakhala mu leadership ya ndale phatikizapo ndi nthawi yanu yomwe tupatikiza wina aliyense musazembeto yankhola kili khala mwero tupatikiza wina aliyense sitikufunsa za wina aliyense ndikamba tu we politicians amene timakhala mu utsogoleri wa ndale I'm being specific out of that. All of us kuti mungotuluka kumene mboma polisi tinali ayi yomwe mukati mukutanthauza kuti even inunso muli mboma 2020-2025 you failed to manage police because maipasa maujeni instruction andale ineyo tikati we kumvetsetsa kwa ine matanthauza kuti weyonso wadzika momo ngali mafuna zikhala clear faka ngochenjera we tose yapapotea ku you and me we in sinimabeleka sidakhale kukumpha. No, what I'm saying is Joseph amene timakhala mutsogoleri wandala. I'll be very honest with you, there were aspects of zosakhala bwino mu nthawi ya UDF, mu nthawi ya PP, mu nthawi ya DPP, mu nthawi ya MCP panopo polisi yake imakhala yomwe munena izi chifukwa choti muli kunjalo pano muli ndi ma recordings anu aineyo nditakhala pano ndikunena zimenezo about the police. When you asked me about some incidents in Lilongwe nakuwuzani zimenezo nditakhala mpandono wenazo kuti tikulephera anthu andale kuti tipangire to reform the police chifukwa ti polisi chomukaona makhazikitsidwe yake m'malamulo imati ikhale ya independent koma that independence nkhala polisi mukayankhula nawo pambali amadandaula ifeyo amadandaula ifeyo. So all those orders you see kuti apolisi munati muudikira achakwera kuti mwateteza panopo tikubwera mukuti mukubloka you could see kuti kamwa zawo zauma kumene I could understand them kamwa zawo zauma kanika kuyankhula chifukwa chani that hand imene imakhala bwenje pena ilipo nthawi yathu pena inaliponso pena iliponso pano that hand the day we deal with that hand kuti samakhale pene we reform the police fully tisiye police tigwira ntchito. I'm telling you we enjoy the services of our police, but that's easier said than done. Zimaphweka kulankhula choncho mwana zimakhala kuti muli mbwalo to imagine kuti apolisi amene aja kuyankhula to a former minister and a former deputy minister like that ine nkumadaba kuti inuyo mutakhala kuti mulalandula akadakuyankhula chonchichi
komano mwaonano pano eti mwina ni mikwiyo so yamene mumapangira hando anthu ena nanunso muli mbwalo ndepena amene bajakuonesani kuti pano pasimuliso mphamvu bwererani nyamukani bwererani ine polisi tikuyankhula ndi honorable Moses Kunkuyu amene amalankhulira boma amene nduna ya boma ya information yakale. In a way that I did not feel belittled and I did not feel intimidated because I understood whatever they were doing. Chimene apanga Joseph Banyumbe. Then when were you complaining? You mean complaining to them? To the police, yes, when you knew exactly what was happening. The complaint that was there was to the individuals who could, so at least indicate kuti china chake chasintha apa. Ndengati maziwa zimenezo zokuti mkutheka chake chasintha. Yes. Simundalankhule ndi mphamvu za kuserizo bwanji. Chifukwa kuti ndi zimene zinazo zikoza kusintha. Mphamvu za kuserizo ifeyo sitinayankhule nazo kuyambirira konse. And chimene chimati pangisati pange complain ndi chakuti tiye gasi maponyayo. It wasn't necessary. It wasn't necessary. There is a former head of state there. Sakupanga nsonkhano andale. Sakubwera kuno kuone demonstration. No, it wasn't necessary. Kungunyamuka panopo nkuda zoti we have received a contrary position. Auzena bwana bwererani talandira kapena tasintha chiganizo. Simple. Koma olonkutumiza munthu kuti thamangani mukumane ndawo akubwera kuno. First akubwera ndizogenda, akubwera peacefully. Komanso tikuona po Lazarus chakwera. Tangopitani mutauza asilikali abazungulira kuti kunoko musafiki. Tinakabwirira komwe. Maphunziro akuchokera apa ndotani anduna akali no phunziro ali ineyo chimene chingati ndikumbulitsa nchokuti sitinampange ona kamuzu mmene tinakenera kumpangira ona choyambira ndimeyo when we turn an event into a national event tizivomereza kuti padzapezeka wina aliyense because it's a national event ndeti phunzire choyamba kuti kana nazo tufuna usangalala moyo wa munthu tiusangalale moonetsa mabeliefs amene munthu anali nawo kamuzu preach unity. What we have done apa kuyambira mbali ya boma amene anapangira kuchotsapo yena kuti asakapezeke panalibe ku unity imeneyo. So amakango chonga page kuti tadutsa 14 May commemoration of Kamuzu Day, koma we did not celebrate Kamuzu's life the way Kamuzu would have loved to live. Kamuzu anakaunda pakhale unity. Ndengati mwapita kumaka pangazo sezo koma unity yo palibe ndoti simunasangalale moyo wa Kamuzu makango chonga pa kalenda. That's number one. Pazikhala unity imeneyo. And there should be no effort no attempt whatsoever to politicize the event ya Kamuzu Day kapena enali wonse mitima wakondwerera atsogoleri amalipo mdziko muno mukakumbukira izi zinachitike koyamba kuchirembo day zakazochitika zinthu za mtundu umene anthu onsewa they lived a life yokonda Malawi. Ifeyo tikamakakumbukira tidzikumbukira mogwirizana ndi zimene akakonda kuti aonerero mukuti tisamalowese ndale pa mnyambo ngati imene kuphatikizapo wa Kamuzu umene unachitika pachinayi pa 14 May 2026 ulilongwe aboma atazasintha chiganizo kuti mwina mwake achakwera asabwere pazifukwa zimene mwina mafotokoza zija chidavuta nchani kuti mungosiya kuti boma amene apangira chonchija muja ndakubanja apange chifukwa inuyo chipani cha MCP there's no way chingabwere popanda ndalezo chibwera bwanji chipani cha ndani kusapanga zinthu za ndale imene kubwera pamwambo amene munapanga wanu uchano simani akuti samabweresepo nkhani za ndale now aboma apanga ndakubanja padavuta ndipati kuti mukhutisidwe kuti okay ulendo uno mwina mwake ife tidakakonda kuti achakwera wakhale kusakhalapo koma akubanja ndaboma apanga mwambo umene utendisiye bomba koma inuyo ngati MCP chifukwa mwambo ena chamapanga ngati MCP MCP ndi chipani cha ndale ndizotheka MCP chipani cha ndale kupanga mwambo umene ujawo popanda ndale in taking your cue to say kuti we must not politicize my events ngati amene Kamuzu anali wandale ndale zake anapikira ku Malawi Congress Party. Kamuzu ndi Malawi Congress Party simungasiyanitse mmene simungasiyanitsire Bingu ndi DPP kunachitika mwambo kundalawo ukakumbukira Bingu kunali nsalu za DPP koma penepo chimene tinakang'anapo kwambiri nkuyang'anapo nkhope ya Bingu ndi amene anapitsa DPP akukumbukira nsalu zake zilipo chala mwamba chinachitika DPP woya anachitika koma akubanja ananena kuti pasakhalepo even makaka chipani okay akubanja neno pasakhalepo makaka chipani makamera ano analipo dzulo kunalibe makaka chipani kumwambuza ndi kusamvera kono zimene kunenazo kuti inu mukunena kuti ndena ngasimukuloza MCP no ndikufunsa no by extension kuti MCP yo imene kuclaim kuti Kamuzu anali mtsogoleri wake komanso anali mtsogoleri wa dziko la Malawi chifukwa Kamuzu witu tizimugawana of course pali mbali yake ngati wa MCP then pali mbali yake ngati mtsogoleri wa dziko and chimene chikumatenga prominence ndi kuti iye uja ndi mtsogoleri wa dziko koyamba I don't know which one he starts but which the one that's prominent kuti he was the president of this country so tonse Malawi timamutenga ngati ngwathu now funso langa ndoti mezi dakhala pamene paja chidalakwira ndi chani kuti MCP musapangenso mwambo wina mukhutisidwe kuti umene uja yambeka nkhaniyo mukuti yazovala mukudziwa zoti kumakhala nsalu ya Kamuzu yokumbukira Kamuzu. You remember in Kamuzu, mumba nsalu pali nkhope ya Kamuzu. Amata vale salu imene yapanga ndale.
aliyense amakasokolotsa ole niwo mudzi kwana gogo ana amene amwalira ngati pali nsalu imene munawayika kuyo amene ali mchitenji chawo chimene pali nkhope yawo nonse makavumbulutsa zimene zichi zithunzi zimayika ma status za amene aja mukumbukira munthu wake uyuyu mukhala amene pachopanda chithunzi chake no people wear zovala za munthu amene osakhala to express their political views koma to remember that person by presenting themselves in a manner that shows that ukumbukira munthu wake uyuyu ndemukanazo chifo chani sita ngataungosiye mwambo wakamuzuja mukuzoto khali nation event inayikiro lizipanga rotate ndiye amanena zokuti nkhale yena usangalira pena mukhozokhala nso kukonsiwese kwanu kumudzi kwanu kumakondwerera kamuzu actually yes that day on Thursday mene zimachika kulilongo nkhale nso kuplanta yakulali mwamboyi ukumbukira kamuzu so it's not kuti chichitika pamalo pamodzi mukhozokhala m'manyumba mwanu nkumakumbukira kamuzu yeah but my point yes ndiyo kuti tikukamba kuti tingamapange bwanji kuti salowese ndale kuti tizipanga bwino kuti tisamawolowetse ndale nkhani yake ndiyo kuti tidziwe choyambirira kuti pokumbukira bingu padzapezekanso anthu amene adapanga zinthu zina ndi bingu anapemphera naye anapanga naye ndale za DPP pokumbukira kamuzu padzapezeka anthu amene akukumbukira ngati munthu amene adapanga naye ndale za Malawi Congress Party koma anayankhula kunena zokuti tisavale makaka meaning to say tisavale makaka azipani koma mumtima mazipani zilimo chimene chichongofuna chilimbikitse fa nthawi zonse tidzakumbukirabe atsogoleri onsewa ndipo adzakumbukidwa ndi anthu amene amachita nawo zinthu mmoyo adzakumbukidwa munthu amapemphera naye munthu amene adzafuna kuvala kapena kuonetsera za amene amapemphera ndi munthuyo adzakumbukidwa ndi amene amayenda nawo kundale anthu amene adzafuna kuonetsera mmene amachezera ndi munthu amene kundale koma ife takumanapo anthu ambirimbiri it's a national event tiye tivomerezane kuti tikhoza kuumba nsalu ya nkhope ya kamuzu pokumbukira kamuzu tikhoza kuumba nsalu ya John Chilembwe pokumbukira John Chilembwe tikhoza kuumba nsalu ya Bingu pokumbukira Bingu ndipo mukhoza kampeza munthu wa Malawi Congress Party koma wavala nsalu ya chinthu china chifukwa chakuti akukumbukira chinthu chimenecho pa nthawi imene kunena kuti MCP munatengerapo mwaya apa kuti mupange ndale maka inuyo chifukwa chokuti nthawi imene MCP inali mboma kuli mwambo umene ujawo mapanga ngati MCP mapanga ngati boma tikamapanga mwambo kumbukira kamuzu because apa maonekano ngati kuti kuti MCP so imapanga za kamuzu nthawi ije imaoneka kuti boma ndi akubanja akupanga za kamuzu as MCP mapanga za kamuzu kapena apa munatengerapo mwaya kuti I think maybe we can score some political scores here as MCP. Let's now remember kuti pajatu adali president watu kupanga ngati MCP for the first time. Kuyambira mmene anakhazikitsa kuti mwambo umene kuti dzikukumbukira ngati mwambo wa boma. Kuyambira nthawi imeneyo mudzapeza kuti anthu amene amapita kumwambo ndi anthu osiyana komanso khala anthu a MCP yo akhala kumapita sikudachitike phokoso lina lilonse. Koma supangidwa ngati wa MCP. This was gonna meno kuti ukanakhala ngati oyamba pangati kuti MCP payokha. Kumbukirani 2019 mwambo chomachitika ku Mzuzu 2020 machitika ku Mzuzu tinapanga mwambo moja pa Chilimba Primary School ground ngati Malawi Congress Party. It's there in your records. Malawi Congress Party remembering Kamuzu Chilimba Primary School ground. We did that as Malawi Congress Party. We've been doing this. So ngati Congress Zulo on Thursday ngati Congress mizi kulilongwe pa Chichiri headquarters ya Malawi Congress Party unachitika mwambo moja ngati Malawi Congress Party remembering Kamuzu. Kunena kuti achakwera anatuluka pamene pachapa kuiwala kuti iwonso ndi a former president ndikufuna kupanga act ngati a president ibe kenaka anthu nkuzaona kuti munthu uyi akuyenda pamene papa apolisi minasana kunzekere bwinobwino oyenda naye chani ndipo funa kuteteza office aufomawo zimene zachitika zimene zichazi mungaziunike bwanji achakwera njala yokuti ufuna kukhala kuti nzioneka ngati ndakalibe president ndi munthu ozindikira ndi munthu amenenso anadziwa pomalizira kuti tsopano president wa dziko uja ukutha. It was him sanaduduluzidwe choka mu office moja. It was him who said mmene zikuonekera zinthu zimene zilili tiwapatse anthu amene amalawi awasankha munthu amene ali ndi hangover yomafunabe kuoneka ngati kuti udakali president unakaonekera poyambirira ufuna kukambira chinthu chimene chicha. So apa amayenda ngati munthu amene amapita ku office kuja wiki iliyonse office ya chipani kuti timakasonkhana kumene kuja kukambirana zathu. So kuyenda kwawa akudziwa chimene ali. Chakwera knows what he is. He is the president of the Malawi Congress Party and not president of the state. Mudalankhula nawo ngati mwapeza kapena ngati mwamva malipoti apa ngali act bwanji zimene zachitika ala chinailicha ndani yo achakweresi when all is said and done madzulo zatazona kuti mpaka na ndikufika pothidwa tiye gas madzulo when we went to see him choyambira kunali kutsimikizira kuti he is okay and the former first lady are okay. Komanso ndikufotokozera mmene timachitira nthawi zonse mwambo kaenda mwambo waenda bwanji nkufotokozeranso kuti chifukwa iwo anali sodabo kuti were you taking me kumalo kumene munali musana pangi clear
because he is a law abiding citizen who had an interest kuti aonetsetse kuti kumene mapititsa mwana mundapanga clear. So iwo anaotoza ife ja anakatolika libira ife kuti mandipititsa kumalo kuti simundapange clear. Ndikuti no, Mr. President, our director of youth alapa anakumana na our police ndipo awauza kuti kuno tsibwera nditulikira enu. That's the time ndinakuza ndende zinyamuka chifuta wanapanga clear kuti ndizipita. So other than that, he is always a happy person. He believes in God, he believes in prayer, so he accepts whatever happened as chimene mulungu anafuna chitiko that day. Mugonera Times exclusive imene tikucheza ndi a Moses Kunkuyu Kalonga Shawa. Iwowa ndi phungu wadeza Mlunduni amene ndachipani cha MCP komanso iwowa ndi okhazikisa mtende bata ku mbali ya otsutsa mu parliament komanso iwowa ndi a director of campaign ku MCP. Tupita ku break, tikachoka kumeneko tikambirane nkhani zina za kuchipani kwawo. Khalani po exclusive tucheza ndi a Moses Kunkuyu Kalonga Shawa. Iwowa ndi phungu wa chipani cha MCP kudedza Mlunduni komanso iwowa ndi a chief whip ku opposition MCP parliament komanso nda director of campaign kuchipani chomwecho. Taunika ndithu zakamuzu zimene zinali mkamwa komanso zimene tidaona ndemwe atifotokozera bwino kufika pamene tilipa. Komano tifunano tikhazikikenso kuchipani kwanuko. Kuyenda bwanji ku MCP padakali pano chifukwa kumamveka ndithu kamfuko ena kuti ayi tiunikenso utsogoleri ena umanena zimenezo ndithu tamva apo anthu akubwera ena kumazalankhulapo zikukhala bwanji ku Congress. Malawi Congress Party ndi chipani chotsatira malamulo. Chipani chakulimba kosekuja ndi chifukwa chotsatira malamulo. Koma malamulo aja tidzoti amakhazikitsidwa ndi anthu aine akachipani. Ndoti malamulo amene aja anali mosiyana tsiku lina, anasintha tsiku lina, akonzo sinthaso tsiku lina ndi malamulo amakhazikitsidwa ndi anthu achipani. Ndi chifukwa ndi chipani chotsamira malamulo. Pokapo ngati tikuyenda m'malamulo nthawi zonse mudzatipeza tikulimba abe amene tikulimbira. Chifukwa chimachipezeka kuti chachoka mboma kupita ku opposition, kubwerera mboma kupita ku opposition chifukwa chakuti chatsamira palamulo penepenepo. Ndipo kandifunsa zikuyenda bwanji kuchipani ndikuzo zikuyenda bwino kwambiri. Whatever is happening chimene chingachitike china chilichonse kaya mukuti anthu kamba za kufuna kusintha utsogoleri ndi chitsimikizo chokuti ifeyo tikupanga machuwa, tinapanga machuwa mu democracy. Momwe munapita convention yosankha atsogoleri amene mulipo pano ndikuti munasankhidwa kuti muli ndi mandate mpaka na 2029. Sorry, 2029, I beg your pardon. Tanthauza kuti muwena ukhandi convention ina imene kuchitika mene. Koma anthu ena akukhulupirira kuti kulephera masankho a 2025 amene kuti akupaseni nkhawa yokuti kuti yes tili ndi mandate up to 2029 koma sitingaitanisa nsonkhano kuti tione kuti anthu akutikhulupirirabe kuti tikhoza kukhalabe pa mipando tinayoyi. Anthu amene amayankhula zotenezo kuti kulephera pa chisankho kudaonesa kuti mwina utsogoleri uli ndi vuto pofunika kuwunikaso. Zimenezo ndi zopanga ife kuchipani. Kuti kamapanga zimenezozo inuyo mudziona zotsatira zayo. Koma timangoyamikira mukamapereka maganizo kapena mukagwiritsa ntchito platform yanu kuti anthu akhoza kuperekerapo maganizo. Ndife anthu kuti timakhala pansi timaganiza chimene chinapangika pa 2025 paja mu September chisanakhudze anthu ena chinakhudza kaye amene amadziwa kuti ndaine akachipani achali kumudzi acha ndi nthawi yomweyo adayamba kuyankhula maganizo awo. Ndipo ngatana tikhulupirira ifeyo ngati adindo choyambirira tizimvera maganizo awo aja kuti ayankhula chani. Popeza anthu ndosiyana amayankhulanso maganizo osiyana ndi ntchito yathu ngati adindo kumvetserera zonse zija nkuona kuti koma kodi chimene anthu angafuna chichitike ndi chani. Mukupanga zofuna za anthu koma popanga zimenezo muonetsetse kuti mukupanga zimene zitakomere chipani komanso chipani choti chimatsogolera anthu chimatsogoleranso wanthu mpaka lero ndipo chimatsogolera dziko zikhalezo kuti mukamazipanga zisangooneka zofuna kukomera chimene chingafunike mchipani koma izikhala chopereka chithunzithunzi chokuti ndinu okonzeka kutumikira wanthu ngati dziko. Kankukumva ndimulankhula mmamveka ndinu munthu wanzeru. Ineyo ndimakumva ndi choncho. Ndi anthu akhala kumanena kuti akomatu abwana waso mwina atha kutenga chinthuchi. Chinthu chake MCP kuti mukhoza kutsogolera MCP. Ndikukumbukira nthawi inake kuti akhala kuti afuna kusankha mtsogoleri leader of opposition kwa MCP zina lanu lidatuluka kwambiri. Anthu adanena iyaye koma I think nanga sizimaita kusankhidwa kuchipani kwanu kudabwera I think zina la Honorable Simplex Chichola. Mumakhala nkumalingalira kuti I think mwina siku lina lake titauzatenga chinthuchi komanso anthu ena kumakufikirani kuti akunkuyu mwakhwima muthotenga chinthuchi. Ndikuuze ni motere choyambirira mukamapanga utsogoleri nthawi zonse mudzidziwa kuti utsogoleri amaperekani Mulungu.
muzikhulupirira chimenecho kuti mulungu amapereka utsogoleri kuti kupata kali pano ifeyo timanyamwa president wa chipani Dr. Lazarus Chakwera amene mulungu anatipatsa kwa nthawi ino, mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo Honorable Simplex Chichola Banda amene mulungu anatipatsa pa nthawi inoyo. Chimene chimafunika chidzichitika nchokuti osamakhala ndi njala. That's what I want to tell you. Kuti zimene mumazimva zikuti ayi aujo khangala afuna ine chimene malangiza nthawi zonse andi ndimakondozera ngeza zimene zipoyera osamakhala ndi njala, koma chimene mungamapange mudzikonzekeretsa. So munthu udya bwanji ulibe njala? Kudzikonzekeretsa nthawi zonse. We're talking about leadership here. Popanga leadership zasiyana nkungotenga chindasi nkuponya m'mimba mwako. Zosiyana nato. Chikadzigawa chokha. Njala imakuita drive sopano kuti sono ndije. Nthawi zina njala imakhala kuti ndi kulakalaka. And kulakalaka is something you can drive yourself into. Ukhala ndi fantasy. Ukozira kulakalaka kuti ndikufuna kuti ndidziuze kuti ndikufuna chakuti. Kulakwa munthu ukhani ma ambitions akungoyo kuti aineyo mulungu pa nthawi yake yoyikika. Akhoza kuti komano moyimika mkono to ambuye ndili pano nditumire. I'll tell you this. Aspiring for leadership and preparing for leadership are two different things, or they must be looked at differently. When you are aspiring for leadership, nthawi zina zimatha kupatsa njala imene ukanoti zimene ukufuna sisi kutheka umatha kukhala munthu wankwiyo. Ukakhala wankwiyo umayamba kuthana ndi anzako. Chifukwa chomwe nthawi ya njala yako ija umatha kuononga ndalama kukumana ndi anthu kuti akuvotere kuti zitere zikamanda kutheka umatha kukhala ndi mkwiyo ngasi wagulitsa mwina kanyumba wagulitsa galimoto topangira zimenezi. Pamene preparing for leadership ndi chinthu cha normal. Inuyo mmene muli pano simunabwere muli pawadi ndo mmene muliwo. Koma institution ino inakuona kuti mmene amachitira akulu awawa adzipanga prepare kuti titayika apa agwira ntchito. Chimodzimodzi dziko lino lidzafuna atsogoleri mpaka kalekale, zipani zafuna atsogoleri mpaka kalekale. Inuyo mudzaseka mukadzamva kuti DPP amuthatika kuchoka 2030 ndi akuti ikupita ku Malaysia kukasankha munthu, udzasaka munthu adzakhale president wa DPP. MCP achakwera kuchoka nthawi ina yake nditi kupita kukasaka anthu ku Zambia kuti adzakhale president wa MCP. Mudzaseka ino kuti what's happening in DPP kulibe anthu, what's happening in MCP kulibe anthu. Koma within those political parties my institutions azipanga build a nursery for tomorrow leaders. There are also many institutions adzidzikonzekeretsa all the time kuti apeze kuti kufunika leadership kuno ziyamatuza achakwera kuti atsogolera mawu Joyce Banda atuzapo apita muthatika kunena abingu ananena amuluza ananena zimene amanena atsogolere zija mawa akamadzati kudzafunika atsogolere muzipani adzachokera anthu akomwani zipani. So when you prepare yourself kuti mawa kutakhala kuti kuli an opportunity to lead, ineyo I am preparing myself to be amongst those sinde kuti ukulakwitsa koma having chilakolako chokuti ndochifuna nchifukwa mafuna uthamanga awachoke kuyamba kugebana sizimatero mulungu salowera mulungu amalowera on a prepared mind. Just prepare yourself and God will come in. Kuti kumene matukweza nkonomo you raise your hand by preparing yourself by leadership. Leadership itu dzidziwa anthu amene ufuna watumikira kapena anthu amene angafuna kupatsa kuti utsogolera. It happens in the church, it happens everywhere. Prepare yourself for leadership. Mulungu amalowa pamenepo. Koma when you're preparing yourself uziyang'ana kuti ofuna kuwatumikirawo. What is it that they want me to lead them into? Osakhala kungoti basi fojo kuti ineyo akuti chipani chimakhanda atsogoleri basi ndiyambitsika kampani. It doesn't work like that. Respect the leadership that is there, but prepare yourself for leadership tomorrow. So you're preparing yourself? Sindimachita somanyazi kunena zimenezo kuti from the first day that I went into politics I told myself, God, I'll keep preparing myself. It's not a sin. I don't know how people are going to read it. It's not a sin at all. In all the political parties, UDF, PP, Mawa, there is a day without Dr. Joyce Banda. There is a day without Dr. Maggie Rose. There is a day without the Mutarigas. There is a day without Dr. Jaguar. These political parties, there is a day without Dr. Kabambe. Those political parties, they will need leaders. And where are those leaders going to come from? If Fredo Garua does not prepare himself today, if Njawala does not prepare himself today, if Atubele Mruzi or if Kumba Ishmael does not prepare himself today, if the other guys in PP and other political parties do not prepare themselves today, the people have to prepare themselves today. We'll look into the pool Mineri boy. Where are the Ule Musungamas? Where are the Gerard Capicenis? Where are the whatever? All those, the Murini Chitsuros, where are they? And Hatzayangana in that Nazareth. So as politicians, as political parties, we must always prepare ourselves. And it's not a sin to do that. You're very clever, you know that, eh? No, thank you if you say so. You are, and you've answered this question without having to rock the boat. You know, ambuya. Anyway, then tipitilize kucheza kwathu olemekezeka
mukukamba papa za utumiki wanu ku chechi zandikumbusa pa mkumano wina umene munachita ndi atolankhani kumene munayankhula mawu andimakonda mukamalankhula kupanga refer Bible komanso ma verses nde mumakamba za nkhani ya Baraba. Mukamba nkhani ya Baraba, mukamba nkhani ya kuphedwa kwa Yesu. Take me back kuti tizimve bwanji Baraba ndi ndani komanso anthu azindikira kuti adapha Yesu anthu ati amene wawo. Are we in a Sunday school? Are we talking parables? Muphunzitsa ngati Yesu kuphunzitsa mafano. You know, this country tiyendizivomera kuti anthu ife timakhulupirira kuwerenga mawu ambiri andi mawu otakati kuwapanga rifa kwa nthawi zambiri mwinaso kumagwiritsa ntchito kuwapanga liken to individuals in our life. Dziko muno tinakhalapo ndi Mose, dziko la Malawi tinakhalapo ndi Mose ndipo tonse tinayimba nyimbo Mose walero Mose walero Mose walero, koma because Mose timamuyang'anira pa nkhani imene timamuona kuti wachita izizi munthu uyu zofanana ndi Mose wa m'Baibulo zowombola anthu chotsa mbali ino pita mbali ina tiye timuchotsa akhale Mose. Popanga zimene anthu anamutchula bingu kuti Mose walero tonse tinawombera manja, koma wina anakangobwera nkunena zokuti paja Mose anapha munthu ku Igupto anakaputha kuyambana naye ukulakwitsa za Mose uyu iwe. So tinavomerezana tikhoza kugwiritsa ntchito Bible. Pompano timamva kuti aya tikuyendetsa chuma cha dziko lino ngati chuma cha Zakeyu. Zacchaeus is a biblical character. And it was said kuti chifukwa chani akutero akuti ayikatoleredwe kamisonkho. Kusenzera kuti mawa Zacchaeyu imwe atangoti anezo kuti tikubwezera zimene tinakuberani. Misonkho yanu tikubwezerani. Hoteloyi 80 billion tinaonjezera ija tikubwezerani. Chimene achipanga Yesu kumuuza Zacchaeyu lero lino ndikaja kunyumba kwako kuti kwa malawa adzako zaso DPP kuti lero ndino abwenzi athu ndino Zacchaeyu ino. Zacchaeyu umwe chana utakapambe udzakhala Zacchaeyu ukomera yomwe kuti Zacchaeyu awo anthu abwino anatibera koma atenga 80 billion athu atibwezera takapangira misewu kuti president akamadutsa samati muchira mapampu atibwezera tapanga misewu Zacchaeyu abwino anthu adzawatenga. Chimodzimodzi ngati wina angapezeke kuti akupanga khalidwe lofanana ndi chifwamba china cha m'Baibulo chimene nthawi ina chinali kundende ndipo inakona nthawi kuti anthu anauzidwa kuti tikakafunsa funso lakuti mukaneneza kuti masula ndi Baraba, ndi anthu anapanga zimene zija nkuwamasulira Baraba, koma Baraba atatuluka anakapitiliza panga zake zopha wanthu. Ngati nthawi ya Baraba asanakalowe kundende kunkafa wanthu kaya ndi anthu aja alubino kaya ndi anthu omaphedwa zonalizonalero ziwalo zatani kaya anthu amangosowa, ngati nthawi ya Baraba asanalowe kundende zinkachitika zimene zija, Baraba akadzatuluka mundende mukupeza kuti mu mzinda uja mukuchitikabe zimene zija ndikuti anthu adzadandaula za Baraba. Ifeyo ngati wanthu mmene tinapangira kuyerekeza ndi Mose, mmene tinapangira kuyerekeza ndi Zacchaeyu chimodzimodzi ngati awa amene alipowa chifukwa sikuti ndinkaenda muzemba ndimatanthauza amene alipowa. Okay, ndikuenda kotero sindimapangana. Chabwino. So tili ndi Baraba padapa. Chifukwa chakuti fanizo la Mose waliwo timavomerezana timanena muthalika. Timanena bingo muthalika. Mose kuchita bwino kutolotsa ana Israeli. Kuno siku Israeli tuko. Mkumalayo. Koma timati Mose akutichotsa ku Igupto kupita ku Kanaani. So Baraba chimodzi ndimanena awa alipo. Ndani? Mukubwera singular bwino tikafika pa Mose. Tikafika pa Baraba kuzakhala pululu bwanji. Tsopano Barabasi chinali chigawengacho koma dzina alo ndiliwo. Munalifotokoza bwino. Nalifotokoza kuti Barabas mwana wa tinamva. Yes. Tinamva yes. Ana onse amene amachita zinthu za mtundu umene mukhoza kutenga dzina la munthu mmodzi koma nkuliveka ku institution. For institution ikupanga zinthu zofanana ndi munthuyo. Zacchaeus economy, Zacchaeus anali munthu mmodzi. Koma here it's being referred to the whole country ya 23 million. Kuti boma ilili mebuli nduna zambirimbiri noseni mupanga zinthu zachi Zacchaeus. Chimodzimodzinso noseni muli boma ngati mukubandalama kumakagula mahotelo yonchija anthu akuphedwabe mukuchita zinthu zachi Baraba ndino Baraba noseni ndeka yakhola no ndani mumukuchoti ayi Baraba wankulu ndimudzipatsana nokha komweko koma chidziwika nchokuti anthu akupanga zachi Baraba. Akasiya zimene zijazo Yesu adakumanapo ndi chifwamba pa mtanda chimene chidalapa pa mtanda pomwepo ndipo adati iweyo lero lino ukhala nani mu paradizo. Akasiya zachi Baraba zimapanga amalawi mwadzata chifwamba ichi koma ayi bwerani mukhale nafe uchifwamba uchi mausiye. Ndeya Yesu kuti kenaka anthu atapha Yesu anazazindikira kuti tidapha uja anali mwana wa Mulungu. Mutanthauza kuti kubuza kwacha kwera anthu panakola ngati kuti tinaphonya
achakwera amene akupitirira ndi MCB. It's too early kuti tizikhala ngati ma crying babies. Sindimafuna zimenezo. Ndimanalo kuluza chisankho chilipo chimene simunachite bwino and the most decent thing you must do is to accept. Have you accepted? Yes. You or the entire institution? Don't as an institution. Don't as an institution. Imanalo akulu palipo pene tinaponya. Kasa tena kumva mukudandaula kuti zinthu sizikuwerengedwa bwino kuwerengera kwa masankho chamuwerengera ndi anthu. Sono mukabwerera muona kuti nkhale zisankho zomwe zija lero kunsanje izi southwest kulibe mpiri lunepa chifukwa chani kubalaka kwina magagamula kulibe mpiri pano chifukwa chani makonstituency angapo agamula kulibe mpiri chifukwa choti chani avomereza kuti zinalakwika ndi kulawika kuja ndi ntchito ya wanthu imeneji demokazi nakalawika za MPs okhankusalawika za president ayi koma tinavomereza andi tikavomereza msanga nkuyamba kuyenda chitsogolo ndimene tikhonza kukonzera zinthu nde mukaona ifeyo sitimafuna kuti zikhala ngati tikulira zazimene zinachitika ndifake sitimafuna umanena kuti tikhale ifeyo makuwuzani kuti munalakwitsa koma munakatenga apa nde kuyankhula kuonena kuti anapachika Yesu nasankha Baraba. Yesu anampachika pamtanda amene ankanena msilikali kuti munthu yuda ali mwana wa Mulungu ndinakale we can use dzina la munthu mmodzi tikukamba za a system. Anthu amene akuyankhula osakhala ineyo ndi anthu amene akumati foja timagulitsa bwanji lero taona ni foja mabelo 100 opita kumsika kwagulitsapo atatu tikufuna anthu akhale chakudya Yesu koma kodi amene akukonza chakudyawo tawakonzekeretsa motani kuti chaka chino atikonzereso chakudya. Mukamaona zimene zolakwikaso zilipo zinamuthaso kunena in that manner kuti komanso izi zikuyenda bwino chifukwa ndikuziwa kuti afojayo mukuyinena because you believe you did better than what they are doing now. Kuchakudya would you accept kuti I think zakudya mwina zikwenda bwino panaka lipa zakudyazo ndanena kale kuti chakudya nchofunika tikhale nacho koma chakudya chicha tipangizo kuti chidzikonzedwanso chifukwa kukonza chakudya sikuuza munthu kagulitsidwa ka chakudya nzosiyana kukonza chakudya akhale kuti wampatsa munthu njezoti apititse munthaka tuyankhula pano fertilizer ali pa ndalama zingati over 200,000 ndiye kuti munthu olima uja amene chaka chatha anagulitsa matumba 3 nkuwagula limodzi la urea lero afuna kugulitsa matumba 12 kuti akagule limodzi la urea koma chimanga chake chiwakolola kale cha matumba 3 anagulitsa aja ndiye kuti agulitsa ndipo matumba 12 kugula limodzi atsala opanda chakudya awo alunabo nthawi yathu yatha ino ndineyo I think yona tijeso kuonza kukamira ali nkhani zingapo zimene sinakambirani koma simungabwere pano nkuchoka usakupasani mpata kuti mina mafunso amene ndafunsawa nkutheka pali madera ena amene sindakhuze koma mufuna mutalankhula so amalawi amene amatsatira chipani chanu amaonera program ino ndi awo aluko nimati mutalankhula akunkuya anabwera kuti chani mwina tayankhula nkhani zambiri koma kunena zoona mwina sitinazimalize zikhozokhalapo nkhani zambirimbiri as Malawi Congress Party ndife chipani chimene timadziwa kuti tinatumikira wanthu ndi zina zinachitika masankho anachitika tinavomera zimene zija koma that does not mean kuti amalawi safuna voice. Amalawi afunikirabe wanthu kuti awayankhulire chifukwa chakuti zizafunikabe nthawi ina iliyonse ifeyo tadziperekabe titumikirabe amalawi pena pene titaponya noti ifeyo ngothandizika chifukwa cha feedback imene timalandira kwa amalawi koma chifukwa tinatumikira wanthu ndipenda panaponya chisakhale chifukwa chokuti zochitika za mdziko ngati mochitikira mwambo wakamuzu uzikhala kuti titonzedwe nawo ayi mpaka na amene amayenda ndi kamuzu kwa MCP asapezeke mu spirit yofuna kukhalabe anthu olumikizana tiyeni bwanji tidzipanga zinthu zolimodzi chifukwa upezeka kwa munthu mmodzi Lazarus chakwera pa mwambo wachikumbutso chija sindikukhulupirira kuti zinakasintha mwambo okongola ngati umene wachimona chitikira moja ifeyo ngati Malawi Congress Party tilipo tikhalapo tiyenda pena nkumalozedwa kuti chokani mudalakwitsa chakuti tichivomera mwansanga chimene tidalakwitsa chodi koma sizitiletsa kuyenda chitsogolo chifukwa kuti dziko lino lifunikabe kuti likhale ndi wanthu owayankhulira amene mawanso akhonza kuwatsogolera atapeza sokondedwa kwawo. Nithokoze zikomo kwambiri amene